السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Our lecture today is about chronic osteomyelitis. Chronic osteomyelitis, it is the sequel to acute hematogenous osteomyelitis, or it is the sequel to open fracture or bony operation. يعني التهاب العظم المزمن، إما أنه عندنا acute hematogenous osteomyelitis وال treatment مالت هاي ال acute osteomyelitis inappropriate، not good resolution، لذلك انتهت مشكلة المريض انه تحول من acute الى chronic osteomyelitis، or chronic osteomyelitis may be due to open fracture. مريض اجى fracture tibia، fracture femur، open fracture، وراح يصير عندنا exposure of the bone to the atmosphere وصار infection وتحول إلى chronic osteomyelitis، or exposure of the bone during bony surgery والمريض حصل infection، وبهاي الحالة صار عندنا chronic osteomyelitis. Chronic osteomyelitis, it is the sequel to the acute hematogenous osteomyelitis, or it is the sequel to open a fracture or bony operation. The usual organisms are Staphylococcus aureus, E. coli, Streptococcus pyogenes, Proteus mirabilis, Pseudomonas aeruginosa, or it may be due to the Staphylococcus epidermidis in cases of foreign implant. مثلا مريض حطينا له plates او حطينا له nail، فممكن يكون ال causative organism اللي يسوي لي chronic osteomyelitis, it is the Staphylococcus epidermidis. Predisposing factor: local trauma such as open fracture, prolonged bony operation, the usage of foreign implant. تعرفون ان هذا ال foreign implant هو بحد ذاته راح يصير عندي reaction لل body، هاي ال foreign implant، فأي بكتيريا طايفة بالجسم ممكن تقعد لي settled بهذا ال foreign implant وتسوي لي ال infection واللي ينتهي لي ب chronic osteomyelitis. Old debilitated patient، دول ال immunity مالتهم تكون قليلة. Patient with diabetes mellitus, patient with peripheral vascular diseases, or we did the operation in cases with skin infection. يعني عندنا not good skin، صار عندي bullae، صاير عندي infection بال skin، صار عندي scratches، وهذا بحد ذاته هو source of infection، فممكن ينقل لي البكتيريا او ال microorganism inside the bone لما نريد نسوي له عملية. Malnutrition, patient with lupus erythematosus, and any type of immune deficiency. نعيدها: predisposing factors, local trauma such as open fracture, prolonged bony operation, usage of foreign implant, old or debilitated patient, diabetes, peripheral vascular diseases, skin infection, malnutrition, lupus erythematosus, and any type of immune deficiency. Pathology: احنا من يصير عندي chronic osteomyelitis، ال pathology مالتها انه هاي ال focus of infection will be destroyed or devitalized، يعني المنطقة اللي يصير بها infection راح تكون dead area. ومثل ما تشوفون هسه احنا هنا بهذا ال cross section يصير عندنا، مو cross section عفوا، sagittal section عندي بال bone، جاي يشوفون هاي المنطقة الحمراء indicate there is يعني living tissue، بينما هاي المنطقة البيضة احنا هنا صار عندي ال infection، وهذا ال infection راح يكون عندي ال bone tissue is destroyed or devitalized. هذا ال destruction اللي يصير عندي بال bone راح يتحول الى cavities. هاي ال cavities containing pus and pieces of dead bone. هاي ال pieces of dead bone سميناها sequestra. Sequestra هي جمع sequestrum، فيكون لي. ال bone بمنطقة ال infection is destroyed and devitalized. هاي المنطقة اللي بيها infection راح تكون تحول ل cavity، وال cavity هاي filled with pus و filled with pieces of dead bone. هاي ال dead bone سميناها sequestra، وطبعا هي هاي ال pockets اللي يعيش بيها ال microorganism وال indicate ويؤدي لي الى chronicity of the infection. ال sequestra act as a substrate، يعني مثل المنطقة تتغذى عليها البكتيريا. Sequestra act as a substrate for bacterial adhesions in much the same way as foreign implant. يعني هاي ال dead bone او ال sequestrum راح تكون مكان اختباء ال microorganism وتعتبر pockets for microorganism اللي يتغذى عليها، اصلا يتغذى عليها وعايش عليها ويتعامل وياها كانه تعامل foreign implant. من نخلي احنا foreign material، البكتيريا او ال microorganism يصير عندها فد affinity لل adhesion الها، وكذلك affinity لل adhesion لل sequestrum. وهذا تشوفون هنا هسه قدامكم، هذا cavity inside the bone، وهذا هو ال dead bone اللي يصير شكله على لون اصفر طوخ. هذا يكون هو هذا يسميه ال dead bone او ال sequestrum. Persistent of infection until the sequestra are removed or discharged through the perforation in the involucrum and sinuses that drain to the skin. يعني احنا هذا ال persistent infection الما يخلص الجسم من هذا ال involucrum، فمرات يخلص من هذا ال sequestrum، sorry، فالمنطقة تفتح فتحة من ال cavity اللي inside the bone، راح يفتح لي فتحة بال bone يسموها involucrum. هاي الفتحة توصل بال tract إلى ال skin ويصير بها sinus. هذا ال sinus، هذا هو ال sinus، وهاي الفتحة من برا، وفتحة ال cavity لل bone يسموها involucrum. هذا ال sinus راح يصير لي discharge of pus، ومرات المريض يجيكم عنده discharging pus وياها قطعة من العظم الميت يطلع كل فترة، كل ما يزيد ال infection يطلع. فالبقاء الالتهاب حتى انه يعني يوصل مرحلة الى ان ال sequestrum وال pus وال dead bone كلها تطلع من خلال ال tract من ال skin. وطبعا هذا ال pus راح يبقى موجود وراح يصير عندي more bone death، ومن يصير عندي bone death الجسم راح يحاول يعني يصير لي new bone formation، وتستمر هاي ال process in chronic matter. مثل ما تلاحظون هسه هنا هاي هذا sinus، فتحة صايرة بال skin، هاي الفتحة من خلالها يطلع عندي ال pus discharge from the cavity that containing the pus، و sometimes حتى pieces of bone تطلع ويا المريض. Clinical feature: patient is presented with pain and pyrexia, redness and tenderness, and you notice a discharging sinus on the skin. وهذا discharging sinus مرات يطلع لي pus، مرات يطلع لي dead bone، مرات يطلع لي serosanguinous fluid، حسب ال infection وحسب ال severity مالته وحسب ال immunity مال patient، وحسب مرات يصير عندنا ال immunity قوية وال infection resolution يصير عنده وحتى ال sinus ينسد، بس تبقى ال pockets of microorganism اللي عايشين بيها تنتظر اي فرصة انه يصير عندنا decrease in the immunity وتنطلق حتى يعيد ال infection من جديد. The tissue around the sinus is thickened and puckered around the scar or sinus which adhere to the underlying bone. راح نلاحظ انه ال skin داير مداير المنطقة اللي بيها infection وداير مداير ال sinus راح يصير بيها thickening و fibrosis، ونلاحظها انه adherent يصير لل bone. شوفوا لي هاي الصورة هسه، هذا هنا انت عندك sinus، شوف ال tissue ال around it راح تشوفه انه مثل صاير adhere او متصل او لازق بالعظم اللي جوا. هذا ال adherent يصير عندي بال bone due to the fibrosis of the tissue around the sinus. نشوف هذا ال open wound. شوف ال skin الداير ما دايره erythematous, thickened, adherent لل bone، ومرات exposure of the bone. مو بس انه يصير عندي sinus، وهذا هو منه يصير عندي discharge of pus and dead bones. Imaging: X-ray, there will be a bone resorption or loss of density with thickening and sclerosing of the surrounding bone. يعني نشوف بال X-ray راح نشوف انه مناطق يصير بها bone resorption with sclerosis. مثل ما نلاحظ هنا unhealthy tissue, unhealthy bone tissue، راح تشوفون area of osteoporosis، منطقة سوداء وداير مدايرها منطقة بيضاء وهكذا. بيضاء indicate sclerosis. هاي هنا شوف هنا unhealthy bone resorption مثل ما تشوفون بهاي المنطقة، وراح تشوف هنا thickening and sclerosing of the surrounding bone. هذا هنا مبين عندي ال cavity اللي containing pus. هاي ال X-ray راح تشوفون انه loss of resorption of the bone اللي indicate cavity with the surrounding sclerosis، ومرات يبين حتى ال sinus عندي ينفتح لي برا which adhere to the skin. Sinogram، يعني sinus نحط بيه صبغة يصير نسميها sinogram. مثل ما نشوف هنا بهاي الصورة، هاي طبعا سرنجة وبيها صبغة جاي يدفع through the tract من ال skin، جاي يدفع الصبغة مالته ويمشي خلال ال tract الما يوصل لل cavity ال containing pus. هذا طبعا جاي يشوفون هنا الصورة، هاي ال area هي loss of bone resorption, loss of bone density، يعني resorption of the bone. هذا resorption of bone محاط ب sclerosis. هاي المنطقة البيضاء sclerosis، هاي هي ال cavity ال containing pus و dead bone. حتى هاي القطعة الصغيرونة هذا نسميه sequestrum او ال dead bone. اجى بسرنجة دفع ال dye، هذا الصبغة راح تمشي خلال ال sinus الما توصل لل cavity ويحدد لي ال extent مال ال cavity، يحدد لي ايش قد حجمها، يحدد لي طريق الوصول الها. هذا نسميه sinogram, may help to localize the site of infection. Radioisotope scintigraphy. It is sensitive but not specific. Scan are useful for showing up the hidden foci of infection. اكو عندي hidden foci of infection ننطيها راح تبين لي. هو sensitive but not specific، هل هي acute or chronic. بال acute هم يبين عندي نفس ال hidden area of infection. ال CT and MRI, they will show the extent of bone destruction. راح يشوف لي الحجم او ال extent of bone destruction، اللي وين واصل destruction of bone. راح يبين لي ال reactive oedema and hidden abscesses and sequestrum. مثل ما تلاحظون هسه هذا CT scan راح يشوف لي ال extent of bone destruction، راح يشوفني ال hidden abscesses and sequestrum and also reactive oedema. هذاك الصورة كانت CT scan، هاي صورة هي ال MRI اللي يبين بيها destruction of the bone. ال investigation اللي نحتاجها بالاضافة الى ال radiology اللي حكيناه قبل شوية: ESR will be elevated, white BC count will be elevated, C-reactive protein is elevated, and also culture and sensitivity. High culture and sensitivity repeated with time to overcome the problem of changing sensitivity of organism. لأن تعرف كل فترة هاي ال organism تاخذ antibiotic راح يصير resistant، وكل فترة نحتاج نسوي culture and sensitivity حتى نوصل لمرحلة انه ننطي good antibiotic او ال appropriate antibiotic لل resistant bacteria اللي تتغير كل فترة ال resistant مالتها. Treatment: Antibiotics. First of all, antibiotics. Chronic infection is seldom eradicated by antibiotic alone. يعني من الصعب جدا انه antibiotic الوحدة. يقضي لي على ال chronic osteomyelitis، مو مثل ال acute osteomyelitis. Acute osteomyelitis اذا كان بالبداية مالته و edema وبعد ما صاير عندي pus، ممكن antibiotic alone can eradicate the infection. ف chronic infection is seldom eradicated by antibiotic alone. The indication of antibiotic: A, to suppress the infection and prevent its spread to the healthy bone and also to control the acute flares. يعني ننطي antibiotic ليش؟ حنمود نثبط الالتهاب، نخليه بمكانه، ما نخليه ينتقل لل healthy bone وتكبر مساحته ويكبر حجمه inside the bone. الشغلة الثانية اللي نحتاجها بال antibiotic، احنا مرات patient with chronic osteomyelitis عايشين حياة طبيعية وال sinus مسدود او ال sinus مفتوح ويطلع شوية نقاط pus. مرات تصير عندهم immunity قليلة لأي سبب من الأسباب. واحد قلت immunity، صار fever، السبب ثاني النشل، قح، كذا، فجأة يصير عندي فد flare up of infection severe وعندي ال sinus راح يملي discharge of pus و new وال dead bone، sorry، اللي يطلع خلال ال sinus، فهذا راح نسميه acute flare up of infection، فاحنا نحتاج به ال antibiotic هنا. فال indication of antibiotic it to suppress the infection and prevent its spread to the healthy bone and also to control the acute flares. Local treatment، أول شيء احنا قلنا بال treatment هي ال antibiotic، ثاني شيء هي ال local treatment، dressing around the sinus to protect the clothing. تدرون هذا يعني مثل لابس بنطلون، لابس قميص، وهذا 24 ساعة ينبع ال sinus مالته pus، راح يصير عندي وساخة ويتوسخ ملابسه، فاحنا نسوي له dressing to protect the clothing. Colostomy paste، معاجين خاصة يخلون داير ما داير ال sinus to stop the excoriation of the skin. تدرون هذا ال skin جاي يطلع لي pus، هذا ال pus من يطلع ايش راح يسوي؟ راح يسوي لي التهاب، طفح جلدي داير ما داير ال sinus، فهذا نخلي لهم فد paste خاص شلون يستخدموها جماعة ال colostomy بال abdomen، فنفس الشيء احنا نسميه colostomy paste used to stop the excoriation of the skin. Incision and drainage if there is a pus collection. إذا نشوف ال sinus متنق وبي خلينا نقول pus وما جاي يطلع بصورة صحيحة، closure بيها صاير مسدود، مرات نفتح وننظف حتى نفرغ ال pus ونساعد في تفريغه من الجسم. فال local treatment include dressing to protect the clothing, colostomy paste used to stop excoriation of the skin, and incision and drainage if there is pus collection. ال operations، احنا ايش نحتاج بال operations؟ احنا قلنا ال treatment ينقسم لثلاث انواع، اما الاول شيء antibiotic، ثاني شيء هي ال local treatment حوالين ال sinus، وثالث شيء هي ال operations اللي يحتاجها المريض. ال surgery اللي يحتاجه اول شيء ال multiple debridement، يعني incision، نوصل لل cavity وننظف، نفتح ال cavity ننظف ايش قد ما اكو pus، ايش قد ما اكو dead bone ننظفه، نحاول نساعد مناعة الجسم انه يعني control of this infection. ف multiple debridement، تنظيف حتى ينظف ال cavity. بقالي هاي ال cavity، هاو ال dead space، شلون اتعامل وياها؟ شنو الطرق اللي ممكن تنسد لي بيها او ممكن اسوي control لل infection؟ فاول شيء multiple debridement and dealing with dead space. عندي طرق لل dealing with dead space او ال cavity اللي صارت. اول شيء هي porous antibiotic impregnated beads. يعني شنو هو؟ تصير مثل السبحة، مثل ما تشوفون هنا، هاي سبحة، هاي قطع بيها antibiotics، هاي تتخلى داخل ال cavity. هذا راح يصير ويا الوقت slowly release antibiotic، يعني مثل local ال antibiotic release in the cavity. هاي طبعا porous، يعني مجوفة او مزرفة، مغطاة بال antibiotics و slow release لل antibiotic، على مود شكو بكتيريا تطلع هذا ال antibiotic ال local يعني مخليه بال cavity يتعامل وياها ويقضي عليها. ومثل ما تشوفون بهاي الصورة، هاي هي ال porous antibiotic impregnated beads. impregnated معناتها مغطسة او صاير بمحلول ال antibiotic. فهذا اول طريقة للتعامل with the dead space. ف dealing with dead space، first، porous antibiotic impregnated beads. الطريقة الثانية لل dealing with the dead space is the Papineau technique. هذا ال Papineau technique، the entire cavity is packed with small cancellous chips. يعني تعرفون احنا قلنا اول شيء ال operation هي debridement، افتح، انظف، اشيل ال pus، اشيل ال sequestrum، اشيل ال dead bone، ويبقى لي cavity. هاي ال cavity اريد اسدها، اريد يعني control ال infection اللي بيها. قلنا الطريقة الاولى بال dealing with the dead space اما نخلي antibiotic impregnated beads. الطريقة الثانية انه ورا ما انظف واكمل اخلي ال cavity هاي امليها with small cancellous chips of bone، bone graft، ينأخذ من ال body نفسه او ينأخذ bone graft synthetic، مصنوع صناعي، ومرات اكو synthetic bone graft وياها antibiotic. ف the entire cavity is packed with small cancellous chips. مثل ما تشوفون بهاي الصورة، هذا ال cavity ينملي ب small cancellous chips، قطع صغار من ال cancellous bone او العظم الاسفنجي. الطريقة الثالثة بال dealing with the dead space، it is by muscle flap transfer. يعني شنو muscle flap transfer؟ ورا ما نظفت ال cavity، واحد ياخذ قطعة من العضلة اللي مثلا يقصها من جهة والجهة الثانية تبقى متصلة، مو يقصها كاملة. هاي بها vascularized، يعني flap، vascularized tissue، ويحشيها داخل ال cavity. vascularized muscle is laid into the cavity. واحنا مشكلتنا انه بال dead space انه ما يوصل لدم، فاني من اخذ قطعة من العضلات واخليها inside the cavity راح يوصل بيها الدم. من تنطي antibiotic يوصل الدم عن طريق، يعني antibiotic عن طريق هذا الدم، فيصير فد living tissue inside this dead space. الطريقة اللخ اللي هي free vascularized bone graft. يعني شنو؟ هذا العظم اللي بيه ال cavity او ال infection ينقص من فوق ومن جوا، كله ينشال وينذب، ونجيب قطعة من العظم vascularized، مثل ما تشوفون هذا fibula ينقص ويا ال artery مالته وينزرع بمكان العظمة المقصوصة. طبعا هذا يحتاج well experience، لأنه يحتاج فد يعني anastomosis. هذا احنا يسموه free graft، free flap، انه ينقص العظماية وتنزرع بمكانها، وال artery مالته، هذا ال artery يتخيط بال artery ات اللي موجودة بهاي ال area. وايد difficult procedure صراحة، بس هذا عمود نتخلص من ال cavity، يسموها free vascularized bone graft. مثل ما تشوفون بهاي الصورة، هذا مقصوص من هنا وماخذين ال fibula مال الجهة الثانية وقاصيها with its soft tissue، its blood supply. شوفوا، ماخذ ال artery وقاصة، وبعدين من خلاها هنا ثبتها ببراغي وجاب blood vessels بال area نفسها الموجودة وخيطها ويا ال blood vessels اللي مقطوعة من هاي ال fibula على مود تعيش، وبهذا انه يخلص لي من ال cavity او ال dead bone. اكو طريقة لل dealing with the dead space اللي هي يسموها vascular granulation tissue by closed irrigation as suction drainage using a double lumen tube and an appropriate antibiotic solution. طبعا هاي الطريقة شنو هو؟ انه هاي ال cavity يخلون بيها double lumen tubes. هاي ال double lumen tubes يعني شنو هو؟ بيها يعني تجويفين، واحد يذبون بيه المحلول اللي بيه antibiotic والثاني يطلع من عند المحلول ال antibiotic. يعني شلون؟ continuous irrigation، يظل يغسل يغسل يغسل، وبنفس الوقت هو يجي فعل غسل يطلع من ال tube الثاني، يطلع الوساخة وتطلع. الغسيل وشايل ويا البكتيريا وال pus. هذا يسموها vascular granulation tissue by closed irrigation system، irrigation الغسل المستمر، using a double lumen tubes and an appropriate antibiotic solution. مثل ما تشوفون بهاي الصورة، هاي صورة تبين لك انه اكو tube يتخلى داخل ال cavity ويندفع به fluid، وبنفس الوقت يندفع به fluid ويغسل لي ال dead space، ويغسل لي ال pus، يطلع من ال tube الثاني، يصير بيه drainage، ينسحب، يرجع برا الجسم. فهاي ال continuous irrigation راح يخلق لي بيئة نظيفة، يساعد لي ال granulation tissue يصير inside the cavity. الطريقة الأخيرة اللي أريد أحكي لكم إياها، how to deal with the dead space، it is the close the cap by Ilizarov method. يعني احنا قبل شوية قلنا انه تنقص العظمة اللي تحتوي لي على ال cavity اللي بيها pus، ونجيب vascularized bone graft ونزرعها. هنا شنو الطريقة؟ انه تنقص العظمة ويتقصر العظم كله. مثلا بال femur موجودة، ينقص العظم من فوق ال cavity ومن جوا ال cavity وينشال وينطبق العظمة على العظمة، وراح يصير عندك قصيرة، ويخلوا له اليزاروف داير مدايره. هذا الاليزاروف نوع من انواع التثبيت الخارجي اللي يرهم به تطويل العظم ويعوض لي عن المنطقة اللي صاير بيها infection، اللي صار بيها قصر. هذا يسموها طريقة الإليزاروف. طبعا احنا هسه راح نعيد ال operations او ال surgeries، شو نسوي لهم الجماعة ال chronic osteomyelitis. هم يحتاجون multiple debridement، وهاي ال multiple debridement راح وراها how to deal with the dead space. Dealing with the dead space either by inserting a porous antibiotic impregnated beads. هاي ال antibiotic impregnated beads راح يصير بيها slow release of antibiotic inside the dead tissue، وهذا راح يقضي لي على اي بكتيريا او اي pus يريد يكون عندي في، وهاي مرات تطول لي فترة زمنية طويلة بال release of antibiotic. او انه نتعامل بال dead space by Papineau technique اللي حكيناها قبل شوية. The entire cavity is packed with small cancellous chips. أو أنه أنقل vascularized muscle is laid to the cavity حتى أبقي ال cavity هاي بيها living tissue. هذا ال living tissue راح يقاوم لي البكتيريا ويعني يساعد ال immunity inside the dead space. أو أنه free vascularized bone graft. Bone graft مثل ما تشوفون هنا fibula تنأخذ من مكان ويا its blood supply، يعني ياخذ ال blood vessels مالتها، ينقطع منها ويتخيط هنا بال recipient area. فهذا يعني نقص العظم اللي يحتوي لي على ال cavity ونتخلص من عنده، لانه هو صعب واحد يتعامل ويا هذا ال cavity. او ال system مال continuous irrigation، راح يكون عندي vascular granulation tissue by closed irrigation and suction drainage using double lumen tubes and an appropriate antibiotic solution. والطريقة الأخيرة اللي هي using Ilizarov method، excision of the bone that containing that infection or cavity ويتخلص من عندها، وال proximal part of the bone وال distal part of the bone يجون واحد على الثاني، ويتخلى داخل داير مداير frame يسموه Ilizarov external fixation، وهذا يسمح لنا بتطويل العظم ويرجع على طول العظم الأصلي. هاي الطرق اللي جاي أحكي لكم إياها هي الطرق how to deal with the dead space أو dead cavity اللي يكون موجود عندي بال chronic osteomyelitis. فال treatment of chronic osteomyelitis ينقسم لي الى 3 parts. الجزء الاول انه ال antibiotic، وعرفنا انه ال indication of antibiotic حتى to control the flare and as well as to control the spread of infection، يمنع انتقال infection من ال unhealthy لل healthy tissue. The second part of treatment، it is the local care of the skin around the sinus. By يعني خلينا نقول انه dressing حتى to يعني to prevent يعني clothing، ال clothes من انه تتوسخ، وكذلك care of the skin around the sinus و incision و drainage اذا نشوف انه اكو pus collection وما جاي يطلع. ال part الثالث من ال treatment اللي هي surgeries، اللي احنا قلنا ال surgeries تشمل انه multiple debridement and incision and drainage of pus and dead bones او sequestrum from the cavity. والجزء الثاني من ال surgeries هو how to deal with that dead space either by انه نخلي impregnated antibiotic beads او نستخدم Papineau technique اللي نخلي chips of small bone inside the cavity، او انه ناخذ vascularized muscle graft او transfer inside the cavity، او انه ناخذ vascularized bone graft، free graft يسموها، ونزرعه، او انه نستخدم ال continuous suction technique، او الطريقة الأخيرة السادسة هي by using Ilizarov method with excision of the bone that containing the dead space.